Эрзянь кель, кеветееце урокось. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Глаголось объекттэме. Ловномс. Неень сыця шкась. Ловнан, ловнат, ловны, ловнотано, ловнотадо, ловныть. Васенце ютазь шкась. Ловнынь, ловныть, ловнось, ловнынек, ловныде, ловность. Омбоце ютазь шкась. Ловнылинь, ловнылить, ловныль, ловнылинек, ловнылиде, ловныльть. Сыця шкань омбоце формась. Карман ловномо, кармат ловномо, карми ловномо, карматано ловномо, карматадо ловномо, кармить ловномо. Вастомазонок!